आर्मी को बॉर्डर में रहना चाहिए, जो सीआरपीएफ को उग्रवादी से लड़ना चाहिए, उसी आर्मी को ये डीएम, अनडेमोक्रेटिक डीएम, अपने ही लोगों को काम को रुपया खरीद, यहाँ पे अपने जो नौकरशाही को इस्तेमाल करके अपना जो पावर है उसका मिसयूज करके। Chwng joto lukuno saimano je lai thangjak salo DM Torit Kanti Chakma belaino tei bubagrano attitude phunukma bai tabuk YTF adongrok belaino tei tungphla laijak, hai khe ba Tiprasa lukurok bo tini hai tei watwi sek sek hai khe ba watwi kwbang jorao phano tei thangwi nai joto nwng tei DM nangya hwnwi joto Tiprasa lukurok aro thangwi tei andolon khai tongwi ma rok bo chwng nukha. Abono tei le kwbangma borokno sai tongkha tei omo tamo bubagra da borokno da dagi tong tei hai hwnwi sai di omai omai hwnwi nai. Hwnkhe ah jagao kwbangma Tiprasa lukurok bo kaisa kono phirokmung rwkha, but bubagra le kebono kaham hamya saya. Joto baino mili tongnani a kokno sao, chwng Tiprasa lukurok hwnkhe omo hai rokno nugwi nai belai kheno tongwi maya tei bwkha kosto nango. Bo bwtwi DM Torit Kanti Chakma, omtwi borokno chwng DM nangya, tangwi hinmale omtwi borok wngkha belaino tei attitude. Bubagra aphuru samung nangwi thangma ba bo tangwi bubagrano mane over smart phunugwi nai tei bubagrano gate bisingo habrwnani belaino tam sanai, habrwnani permission riya ah jagao narwgwi tonma rok bo chwng Tiprasa lukurok nugwi nai tei belaino bwkha kha sama rok bo chwng nukha. Tini phung kwchang jorao belai kheno tei ah jagao Tiprasa lukurok tei justice sanwi hai khe bo belaino khorang chisirigwi tei andolon khai tongma rok bo chwng nukha. Abono tei belai kheno tei kaisa kok bo belaino tei important nangmani kok sai khna rwkha chini dara David Murasing tei bo kaisa kokno sai khna rwkha. O jaga BSF, CRPF, army tamo khai tong o gate bwskango, tamo borok DM ni rang chajak da, tamo DM da borokno rang rwi bwswk khe o jaga duty khiklai rw phaikha bwswk rang rwi, a kok belaino swrai swrai khe sai khna rwkha tei chini dara David Murasing. Hwnkhe bini kok bo thik no, tangwi hinmale omtwi army, BSF borok to border gana gana tongnani dorkar. Borok le tangwi o DM ni logi hai khe ba DM ni kok bai tangwi duty khainai tei chini Tiprasa rok andolon khaima jaga tangwi narwgwi tongphaikha. A kokno twino swbai sukrubwi sai khna rwkha ah jaga tei khorang chisirigwi bo a kok sakha chini dara David Murasing tei o army rokno tamo borok rang rwi da o jaga duty khiklai rwpai hwnwi. Abo hai kokrok sai tongma rok bo chwng nukha. Norok bo nuknai video ni last paithago, norok video no siming puilani theka paithak jora twi naidi tei joto kaham hamya buji manai. Aboni bisingtwino chwng bo belai kheno tei chwng Tiprasa lukurok bo belai kheno bwkha kosto nango, jeta chini bubagrano joto PM Modi hindi, Amit Shah hindi, belai kheno kwbangma montri hai khe ba neta seta se dam rwi tongwi bo tei DM chikunsa Tipra hasteni tei public DM mora jat bo khe tangwi bubagrano attitude phunukna nangkha. Abono twino tabuk belaino charcha wnglaijak tei Tiprasa lukurok bo baksa tei a area ni SDM office rok belaino tei tala rwlaima rok bo chwng nukha. Abo norok tabuk belaino tei swrai swrai khe a news rogo bo norok khwnai bo sawi mankha na. Hwnkhe o mampli rok norok kisa nai naidi omo tabukni update no, tangwi hinmale chwng bo chini team ni through tei logi logi no update karinai norokno share khe rwkha. Hwnkhe joto Tiprasa ni arono sogwi nai tei kaham hamya sai mano jate norok bo nogo achugwi ta tongdi tei chini dara David Murasing song bai norok bo yapri hai khe ba pal baksa khe tei jotono khorang thisa kha khe chini samung le tamo, chwng Tiprasa thansa wngkha khe chini samung haino pura wngnai hwnwi chwngbo uansugwi nao tei norok bo jodi se Tiprasa hai khe bo bubagrano chajak tongkha khe bubagra love you too hwnwi comment kaisa khainani ta pokdi tei channel no kwtal hwnkhe subscribe khaidi, joto video no share khai tei kaham hamya buji norokni family bai bo share khai rwkhe belai no chanai tei o mampli no kisa nai naidi, omswkno hambai, Tiprasa ayuk lokthung. यहाँ पे हम लोग का जो मूवमेंट को उसको तोड़ने का कोशिश किया जा रहा है अनडेमोक्रेटिक वे से। हम लोग पुलिस और हम लोग आर्मी का बहुत इज्जत करते हैं, फिर भी जो आर्मी को बॉर्डर में रहना चाहिए, जो सीआरपीएफ को उग्रवादी से लड़ना चाहिए, उसी आर्मी को ये DM, undemocratic DM, अपने ही लोगों को काम को रुपया खरीद के यहाँ पे अपने जो नौकरशाही को इस्तेमाल करके अपना जो पावर है उसका मिसयूज करके, मिसयूज करके यहाँ पे ये देखिए, मिसयूज करके ये कर रहे हैं। ऐसा डीएम को हम लोग नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। डीएम को नहीं चलने देंगे हम लोग, ऐसे डीएम को नहीं चलने देंगे हम लोग। 2 bosor check dam choliya. Chini Tiprasa area, Matarbari area 2 bosor ni bagwi check dam maya. Crore crore rupiya. DM Torit Kanti Chakma tini phone khai tongo. A police rok bono sai deman. Sai deman abro. Tini Gomati district area o kwbangma jaga check dam choliya. Tini water bank choliya, kwbangmano samung choliya, phiya tini abono twinai bubagra tini government jonosadharon ni benefit ni bagwi tini bubagra thangkha. Phiya central government का रुपया क्यों वापस किया जा रहा है? Saise chinte khairo. जबकि हम लोग Kanti Chakma Gomati का बीजेपी का विस्तारक है, ये गोमती डीएम नहीं है, इसलिए हम लोग प्रोटेस्ट किया। हम लोग टैक्स दे रहे, टैक्स के रुपया डेवलपमेंट के लिए भेजा जाता है, वो टैक्स रुपया क्यों वापस भेजा जा रहा है? बीजेपी का विस्तारक है, ये डीएम, तरित कांति चाकमा डीएम नहीं है। Bubagrano ijjot tini nosto khaimani, borok kwbangma sa bubagrano, tini bo 10 ta, 10 ta ya bo 6 ta 7 ta malaina thangmani, ek mas romwi bo test khaijak DM no, kintu DM ya bo, chwng DM hwnwi uansukmani bo DM ya, bo BJP ni khoroksa neta bistarok se oi Gomati district ni chongjak, aboni bagwi ni tini bo hai khaio. And अगर ऐसे करेगा तो लोगों को संभालना मुश्किल हो जाएगा। वो जो ऑफिस, वो जो अभी लुक बेहतर है, वहाँ पर वो ताला दे, वहाँ पर। हम लोग को जो डीएम का जो रूम है ना, उसको लॉक करना है। ये तो पॉसिबल नहीं है। Yes. Yes, DM को लोग, डीएम का रूम को हम लोग को लॉक करना है, अदरवाइज नहीं।